Mae bryngyrw B yma neu BYOB yn gyfres di-ddiwedd o ddigwyddiadau unol sydd yn digwydd ar draws y byd. Ar ôl ei esgod yn Amsterdam, mae BYOB wedi digwydd yn Berlin, Llundain, New York ac wrth gwrs Caerdydd. Ar ôl ffeindio lleoliad, bydd y trefnwyr yn mynd ati i wahodd artistiaid, ei atgoffa i ddod â beamers, na nid BMWs, ond projectors, a wedyn bant ar cart. Maen nhw'n ddigwyddiadau grassroots ac yn gyfle gwych i ddarganfod talent newydd. Fi wedi cyrraedd bach yn gynnar, so fel chi'n gweld, mae pobl dal yn seto lan o gwmpas y lle. A mae'n digwyddiad sy'n ddathliad o olau, really. Mae pobl yn dod â'r projectors, seto lan projectors, a wedyn bydd y goliad yn mynd bant a bydd ni'n cael sioe olau. Fi yma nawr gyda Jack. Jack, nes gyda ti. So mae Jack ti bod yn cydlynu chydig bach o'r pethau sy'n digwydd yma heno. Ti'n moyn sôn chydig bach am y math o beth ti'n neud? Wel, heddi, dyn ni'n dangos fideo gwaith pobl o Europe a America. Mae rhyw pobl yn dod mewn gyda projector eu hunain i dangos gwaith. Ti'n moyn sôn chydig bach am pan bod Bring Your Own Beam yma falle, platform mor dda i rhywun fel ti? Wel, beth rwy'n hoffi o Bring Your Own Beam yma, mae unrhyw un allu dod i fewn a dangos gwaith. Yeah. Mae rai pobl heddi yn dangos gwaith ymlaen o fine arts background, a mae rai pobl yn just gwneud pethau gadref, just very, very homemade, you know. Os mae rhywun yn gwylio adro nawr yn meddwl, ond mae Bring Your Own Beam yma, math o beth os i'n really hoffi wneud yn ardal fi, yn pentra fi, yn dinas fi, neu byd bynnag, sut maen nhw'n gallu mynd ati i wneud hwnna? Os gyda space i roi projectors lan, si'n gallu neud e. Oedd y Bring Your Own Beamers cyntaf dachwe yn America, ond nhw yn cael ei wneud yn tŷ pobl, yn kitchen o'n living room. So, chi adre, dos gyda chi dim esgus, mae eisiau chi wneud Bring Your Own Beamer yn eich cartre chi, yn eich canolfan hamdden, whatever, just ffynwch warehouse neu rhywbeth, a newch chi'n eich hun. Ond Jack, lyfri siarad gyda ti. A ti. Am nawr, fi'n credu ni'n mynd i watch a bach mwy o'r fideo. Yeah. Mae yma yn yr Abacus heno. Mae Bring Your Own Beamer wedi bod yn fab. Os chi'n moyn ffynu mas mwy am Bring Your Own Beamer, ewch ar byobworldwide.com. Ond am nawr, ewch o yma.